Iti pakasaritan kakailian, makipagrambak tayo iti probinsya ti Cagayan, gaputa itangal daw ti pananglagip da or pananglagip ti probinsya, iti panakaisaad na. Nasurok upat agasut upat apulo at wen ti napalabas. The report ni Anjel Kim Pengosro. Itangal daw, maramrambakan ti aggaw na Cagayan wano ti aldaw apan naipasdek ti Cagayan idi June 29, 1583. Panawon pa'y daytoy dagiti Espanyol anang sakop iti Pilipinas. Nalatak ala probinsya di Cagayan tinasao nga ili anang sakop iti nalawa apasut ti amyanan a Luzon. Karaman idit Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Batanes ken pasut ti Kalinga ken Apayao. Ti muna a kapitolyo na ket Nueva Segovia, nga itan ket munisipyo ti Lalo, ang nagbalinmet a sentro dagiti Katoliko iti amyanan a Luzon. Sakbay ti sasangpet dagiti Kastila, ti Cagayan ket pagtaengan ti narangay a komunidad ken dagiti imuna a sibilisasyon. Dagiti arkeolohiko ang nadoktalan iti Calao Cave iti Peña Blanca at ti Homo luzonensis ket nangipatakder iti Cagayan akas maysa kadagiti kapapatgan a lugar iti sakbay ti pakasaritaan ti Pilipinas. Iti entero a siglo, ti Cagayan ket nagbalin a napateg a sentro ti agrikultura, komersyo ken kultura. Iti sidong ti administrasyon ti Amerika, formal ang organisar ti gobyerno probinsyal ti Cagayan babaen iti Act No. 209 idi 1901. Ita, mabigbigbig ti Cagayan ang kangronaan a pagtataudan ti agricultural products iti amyanan a Luzon, kas iti bagas, mais, tabako, saba, ken naduma-duma a high value crops. Tunggal tawen, itampok ti aggaw na Cagayan ti namamaris a parada, cultural presentations, street dancing, trade fairs, kanda dumapay amang itandudo iti panagkaykaysa ken kinaandor dagiti umili. 443 atawan manipod na ipasdek, agtultuloy a padayawan ti probinsya ti naisalaysay a napalabas na, bayat si tatalged dakit kitaan na ti masakbayan dagiti kapututan nga imbati dagiti kapuunan, iti nagduduma a panawon. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.